cuerpo y lo voy a mover, lo voy a mover, lo voy a mover. Tengo un cuerpo y lo voy a mover desde la cabeza hasta los pies. ¿Cómo están mis amores? Continuamos la clase del día de hoy, mis niños. Quiero que te pongas de pie, que vamos a cantar un ratito. ¿Quieres cantar junto conmigo? Pues vamos a cantar. Sí, vamos, ponte de pie, ponte de pie. A Pulgarcito le invitaron, a Pulgarcito le invitaron a dar un vuelo en un avión, a dar un vuelo en un avión. Ole, ole, hola, ole, ole, hola. Y como estaba muy arriba, y como estaba muy arriba, la gasolina se acabó, la gasolina se acabó. Ole, ole, hola, ole, ole, hola. Cuando tengo muchas ganas de aplaudir, cuando tengo muchas ganas de aplaudir, no me quedo con las ganas, no me quedo con las ganas de aplaudir. Cuando tengo muchas ganas de saltar, salta. Cuando tengo muchas ganas de saltar, no me quedo con las ganas, no me quedo con las ganas de saltar. Muy bien, ¿te gustó muchísimo las canciones? Muy bien, mis amores. Ahora sí, quiero que te sientes, estés muy cómodo. ¿Ya te lavaste las manitos? Muy bien, excelente. Me parece muy bien. Debes de lavarte constantemente las manitos. Chicos, muy bien, mis amores. Ahora sí, el día de hoy vamos a trabajar el área de ciencia y ambiente. Y hoy vamos a conocer otro tema súper importante para que tú aprendas en casita. ¿Ya, chicos? Muy bien, mis amores. El día de hoy vamos a trabajar animales con dos patas. ¿Cuáles serán esos animalitos que tienen dos patitas? El día de hoy, pues vamos a conocerlo, mis amores. Yo te he traído algunas imágenes para que tú observes y tú conozcas quiénes serán esos animalitos que tienen dos patas. Y el día de hoy lo vamos a conocer. Pero para ello, tú tienes que estar tranquilito, sentadito. Vamos. La lechuza hace. Todos calladitos, a escuchar, a observar. Vamos a observar y a escuchar la clase del día de hoy. Muy bien, mis amores, como te comentaba hace un ratito, hoy vamos a conocer a los animalitos que tienen dos patas. El día de hoy te he traído a un amigo muy bonito. ¿Quieres conocerlo? Sí, muy bien, miren. Hoy te he traído a mi amigo el patito. Mi amigo el patito es un animalito que tiene dos patitas. Sí, él tiene dos. Tiene dos patas. Vamos a colocarlo por aquí, a nuestro amigo el patito. Muy bien, seguimos. ¿Cuál será otro animalito que tiene dos patitas? Miren, ¿quién será? ¡Claro! Muy bien, es la gallina. Mira, obsérvala. Es la gallina, tiene dos patitas, dos. Y acá arriba se encuentra, mire su bebé, su pollito que también tiene dos patitas. Dos. Es la gallina. Muy bien, vamos a colocarla por acá a nuestra amiga la gallina. Muy bien. Ahí está. Seguimos. Mire, acá te he traído a otro amiguito y es nuestro amigo el gallo. El gallo también tiene dos patas. Dos. Tiene también dos patitas. Vamos a pegarle por acá a nuestro amigo el gallo que canta kikiriki.
canta nuestro amigo el gallo. ¡Ay, miren! Tenemos tres amiguitos que tienen 2 patas. Continuamos. ¿Quién más tendrá 2 patitas? Nuestra amiga la palomita. Miren el pajarito, la palomita tiene 2 patitas. 1, 2. 1, 2. También tiene 2 patitas nuestra amiga la palomita. Seguimos. Listo, a ver, un momentito, ya está. Seguimos. Miren, ¿quién más tendrá 2 patitas? ¡Wow! ¿Quién es? Miss Cari, es el pavo. El pavo también tiene 2 patitas. 1, 2. Tiene 2 patitas. Muy bien, vamos a pegarlo por aquí. Vamos a seguir buscando. A ver, ¿quién tenemos por aquí? Miren, ¿quién es, chicos? Miss Cari, es un loro. El loro también tiene 2 patitas. 1, 2. Muy bien, vamos a pegarle por acá a nuestro amigo el lorito. Muy bien, ya está. Seguimos. Miren, ¿quién tenemos por acá? Es nuestro amigo el tucán. El tucán también tiene 2 patitas. 1, 2. ¡Guau! Vamos a pegarlo por aquí. Vamos a pegarlo por aquí. Muy bien. Seguimos. ¿Quién será otro animalito que tiene 2 patitas? Y es el búho. El búho tiene 2 patitas. 1, 2. Vamos a pegarlo por aquí a nuestro amigo el búho que tiene 2 patitas. Miren, chicos, aquí. ¿Quién será? ¡Ay, Miss Cari, es una urraca! ¡Claro! Es una urraca. La urraca también tiene 2 patitas. 1, 2. Muy bien. Vamos a pegarle por aquí. A ver. Vamos a pegarle por aquí a nuestra amiga la urraca. La urraca, la amiga la urraca. Ahí está. Muy bien, miren chicos, aquí el día de hoy te he traído algunos animalitos que tienen 2 patas. Miren, tenemos el loro que tiene 2 patitas. La parte de aquí son sus alas para que él vuele y vuele. ¿Quién más? Tenemos el amigo el tucán que también tiene 2 patitas. ¿A quién más? El búho. El búho también tiene 2 patitas. ¿Quién más, mi Cari? Ah, también tenemos el pavo. El pavo tiene 2 patitas. 1, 2. ¿Quién más? ¿Quién más, chicos? También tenemos a la gallina. La gallina también tiene 2 patas. 1, 2. El pollito también. El pollito también tiene 2 patitas. ¿A quién más? El gallo. El gallo también tiene 2 patitas. También tiene el gallo. La urraca también. Vamos a ponerle un poquito más arriba a la urraca para que tú lo puedas apreciar, ¿ya? A ver, vamos a ponerle un poquitín más aquí. Y a la urraca la vamos a poner por aquí. Ahí está, para que tú la puedas apreciar a la urraca, ¿ya, chicos? Muy bien, entonces, la urraca también tiene 2 patas. ¿Quién más?
También está nuestro amigo el patito. El patito también tiene dos patas. ¿Quién más? Nuestro amigo la palomita también tiene dos patitas. Chicos, estos son algunos animalitos que tienen dos patitas. El día de hoy hemos conocido a los animalitos que tienen dos patas. A continuación, mamá o papá te va a entregar tu hojita aplicativa para que tú trabajes. ¿Qué es lo que vas a realizar? Vas a colorear solo a los animalitos que tienen dos patas. ¿Ya, chicos? Una vez que hayas terminado de realizar tu tareita, papá o mamá me lo va a enviar para yo poderlo revisar. ¿Ya, chicos? Cuídate mucho. Nos vemos en la siguiente clase. Recuerda lavarte constantemente las manitos con bastante jaboncito, lavarse para eliminar todas esas bacterias que se encuentran en las manos. Recordarles también a los papitos que salen a la calle, utilizar siempre su alcohol, utilizar el gel, utilizar el tapabocas y el protector facial. Cuídense mucho y nos vemos en la siguiente clase, chicos.